aga tõeliselt kaugele tuleviku vaatajas. Eve Kitt ja Rain Leoma kutsekojas, palun. Meie ei ole metsanduse eksperdid, et selles mõttes... Nagu Urmas juba ütles, OSKA metsanduse puidutööstuse raport on siis minu ja Raini koostatud, aga saalist ma näen väga palju tuttavaid nägusid, kes on siis sellele tegevusele tegelikult kaasa aidanud. Ja nagu me ka eelmisest esitusest saime teada, et ega me tulevikku päris täpselt ennustada ei saa ju mitte keegi, aga et nii-öelda omas peas panna see mõte liikuma ja nii-öelda arutada oma vahel, et mis siis need erinevad arengud, mis maailmas toimuvad, et mida nad hakkavad muutma. Ja meie vaatame just seda rohkem ka selle poole pealt, et mida need muutused toovad kaasa uskuste vajaduses. Et kõik need muudatused, mida ka eelmine esitleja rääkis, teadusarengud samamoodi vajavad mingisuguseid uusi oskusi ja uusi lähenemisi. Et ma siin natukene näitan sellist pilti, et eelmine aasta siis valmis meil see OSKA raport ja OSKA programmi eesmärk ongi jõuda 5 aastaga 24 majandusvaldkonda läbi käia, et siis saada tegelikult see päris suur pilt. Ja metsandus ja puidutööstus võetigi ühe esimesena pilootvaldkonnana siis uurimise alla, koos infotehnoloogia ja arvestusalaga. Nii, ja jätkan kohe seal, kus eelmine kõneleja tegelikult lõpetas. Et siin ongi siis nüüd meie Eesti pilt. Ehk siis, kui me vaatame siit aasta arvusid ja kui me vaatame siit inimeste hulka, siis see 90. lõpp 2000. algus oli siis see, kus me oleme sellises olukorras, kus me varem ei ole olnud. Et meil tuleb järjest vähem inimesi sünnib, mis tähendab seda, et need järjest vähem jõuab ka tööturule. Mis tingib selle olukorra, et kui praegu me oleme siin, suur hulk laulva revolutsiooni lapsi, inimesi on selles piirkonnas, kus tööandjal on päris suur valik, keda ta tööle võtab, siis natukese aja pärast peame me suutma toimetada siin. See tööandja peab leidma viisid, kuidas see praeguse põlvkonna pärast Rain räägib, et nende mõtlemine on hoopis teistsugune, sellepärast, et nutiseadmed, info liigub nii kiiresti, et kuidas moodi siis te suudate nii-öelda haarata oma tähelepanu, et just nimelt, et hoida metsa säästlikult, et tulla löötse teie valdkonda tööle, et tahta oma keskkonnast hoolkanda. Ja siit läheme edasi. Tervin lõpud. Tööjõud on väga tugevalt, et esiteks järgmalt aastatel mõjutatud siis rahvastikust. Et need inimesed, kes praegu on 50-45, need on aastaks 2037-65-70. Siis see iga, kus inimesed hakkavad minema pensionile. Ja noored, kes peale tulevad, nagu enne veel näitas, neid on umbes poole vähem, kui see, mis on seni olema harjunud. Kõndeline valid umbes 15 000-16 000 noort inimest aastas, kes sisesid tööturule, nüüd meil hakkab sisenema 12 000-11 000 ning pärast arvatavasti ka 9 000-8 000. Need väiksed põlvkonnad hakkavad rohkem mõjutama. Nüüd, kui võtame selle peale, et me oleme teinud teisi uuringud OSKA raames, me näeme, et tööjõuvajadus üldiselt, see ettevõtted räägivad, püsib stabiilselt või natukene kasvab järgmine sellise, ütleme, 10 aasta vaates. Ja kui paneme kõrvale see noorte arvu, ja me näeme, et noorte arv, kes siseneb tööjõuturule, langeb. Kui me võtame nüüd algelise majanduse peale, kui meil on tööjõunõudlus stabiilne ja tööjõupakkumine väheneb, mis juhtub, tööjõuühiku hindab ülesse. Me teeme, kui praegu on keskmine palgakasv 6%, me ütleme, et see ei ole võib-olla jätkusuutlik, me tegelikult maksa palgad tõuseliga kiiresti, me tõuseliga kiiresti on tootlikus, see sõib ära investeeringud, siis see pigem
järgmise 20 aasta jooksul süveneb. Nüüd, see on selline päeva Eestis uudiseks olukorda, kus teiste ettevõtjad peavad, no, neid sunnib see tööjõu olukord järjest rohkem tegelikult automatiseerima, tiivistama, kasutama võib-olla paremaid töövõtteid, leiba need kohted, kus suuta tootama palju või hoida oma käivet ja see suurendadagi, aga teha seda väiksema arvu inimeste juures. Nüüd, kui me võtame tööturule, et meil on neid ühes küljes neid 50 pluss inimesed, nende arv põhimõtteliselt järgmise kannast väga palju muutu. Noorte arv on suurem ja arvatavasti, kui me ei muuda ka väga palju oma tööjõupoliitikat, siis me ei hakka ka väljas tulema väga palju uust tööjõu sisse. Sest Euroopa Liidu siseselt me ei ole lihtsalt üldjuhul nii konkurentsivõimelised, et me suudaksime inimesi meelitada siia suurtes hulkades. Ja väljaspoolt Euroopa Liitu me üldjuhul vähemalt seimaani poliitsiat ei ole tahtnud, et inimesi ei tuua. Ja tekib olukord, kus meil siis tööjõuturul on nii see eakam põlgkond ja noorem põlgkond. Ja see eakam põlgkond on ühes küljes hoiame, peame hoidma tööjõuturul natuke nagu kauem. Võib-olla siit sinimaani me oleme harjunud, et seda üleminekult, mis ongi järgmise 25 aasta jooksul, see 50 000 inimest, kes kaab ära tööaselt elanikonnast ja vähemaks, see on vähegi hoidi ratka laugemana. Siis tööandjatele see tegelikult põhjustabki sellise olukorra, kus nad peavad suutma neid noori, kes siin pildi peal on, panema hästi tööle koos selle eakate põlvanaga. Me võtame selle peale, et inimene vanades muutu, kui me võtame seda piisemaks, samas tulevad, et noored, kes tegelikult tahavad olla hästi kaasatud. See on, et see põlvkond, kes tegelikult praegu on peal koolis, ka tööturul ei ole. Ja kui neid on uuritud, siis on nähtud, et see on see põlv, kes tahab olla asjade sees, kes tahab kohe hakata tegema, kohe otsida lahendusi. Need nad jahed ei toodata, tahab tulla kohe sisse ja hakata nii-öelda mingisugus on heas mõttes lammutama. Ja samas lihtsalt pool, kui meil on see, et me ei taha eriti lammutada, noh, kuidas me siis neid noori ettevõtte meelitame. Et tööandja jällegi on olukorras, kus nad siis peavad suutma enda ettevõtte muutmise noorte jaoks atraktiivseks. Tegema seda, ütleme küll mingis mõttes, kui see noorte jaoks sellise brändi. Sellepärast, et kui neid noori on poole vähem, siis kõik ettevõtted hakkavad neid noorte pärast ka järjest rohkem konkureerima. Nüüd see brändi pool tegelikult liigub edasi ka ütleme ka tootmisesse või üldse sellise nagu majandust, et kui enne ka räägid hästi palju tuma säästlikusest, siis tegelikult see on ka asja, mida nagu näeme, et kõikides need valikud, mida on uurinud, vahetelkas on metsandus, energeetika, masinatööstus, sest räägite sellest rohkem, et kuidas see kliimapoliitika on tähtsam, keskkonnapoliitika on tähtsam, säästmine on tähtsam, tähtsam on see, et oleks toimis ring majandus, mitte midagi ei ole, kui läheks kaotsi, kõik asjad, kõik jäägi toetaks ära, kasutaks ära. Ja see on kus tähtsam ka selle poole pealt, et kui me tahame jätkuvalt, ütleme Eestis asju toota ja turundada ja väärindada, siis me peame suutma ka toodetele ja järjest rohkem ka maailmast seda kuvanid ümber luua. Et üks miinusuudus Eesti nagu on see, et me tegelikult praegu toodame põhiskuma energiat põlevkivilt, me suhteliselt must energia. No, enne ettekandidest rääkis, et bioenergiaartest ei ole võib-olla see lahendus, mis tulevikuks on. Kui vaatame tehnoloogia arengut, siis siin noolise peal on toodud, kui palju on hinnad langenud tuulegeneraatorite ja päikesepaneelide valdkonnas siis ühe megavatti tootmisvõimsuse kohta. Võrreldes kui 2012 on 100%. Ja kui tuule, seda väga palju muutust ei rongi just aastal, siis tegelikult päikses energia on muutunud väga palju odavamaks. Ja see on tegelikult asi, mis nagu tuleb juurde, mis tuleb ka Eesti eest rohkem. Et just paar päeva tagasi lugus ajalehest, et Fortun tahab ehitada Tartu lähedale päikesepargi 50 miljoni euro eest. Ja nüüd need samamoodi see tuleb meid reageerida meil toodetes, et me mõtleme näiteks puidusektori peale, mõtleme puidmajatootmise peale, et rohkem nullenergia maju, rohkem maju, kus on nad päikese paneelid on toote sees, sest see muutub ees rohkem meie laiuskraadil. Ja ühel hetkel on rohkem kui ka Põhjamaades asjast, me saab turundada, me saaksime pakkuda. Et üldse nagu see toodete pool ja tootmine omab tegelikult tööjõule suurt mõju. Et kui ma
räägin kohe siit pildist natuke lähemalt. Et siin üleval on porgandis. Et kellel on väga suurte välja, kellel ei näe, siis tegemist on 3D printid porganditega. Et toit, mis on siis nende võtud lahti lõisnud osakeseks, on uuesti 3D tagasi printitud. Kuulutavasti see maitse ei ole hetkel nagu päris see, mis on päris porgandil ja me arvasti seda praegu keegi asendaks. Aga aastat 2037 võib väga palju toitu olla võib-olla 3D printitud, aga võib-olla ei üldse. Nelle kasi me tegelikult ei tea, kuidas turg selle vastu võtab. Aga teistpidi, see võib aidata, et on teatud ressursisäästlikusele. Teistpidi näiteks siin allpool on suur king, mis on toodud selgi, kui me oli 3D printitud, aga ta on printitud puit komposiitmaterjalidest. See on ka ettevõte, mis selle praegu vastetab sellega, nad üldiselt pakuvadki turul erinevaid 3D printitud materjalidest tohted müügiks. Päris kindi ei ole, nad seda veel müüvad, aga nad vähem kodulehemas üleval, et nad katsetavad selles valdkonnas. Nüüd see 3D printimine, mis nad üldse räägin, et kuidas sa mõõtame, kui ütleme nagu tootmise tööturg on läbi selle, et kui meil on see tarbekaubad, mida on praegu, kujutame ressurssi, et viia kõik materjali ühte töötsusesse kokku, seal see toode valmis toota, siis meil transportime ta üle maailma laiali, siis me üritame teda maha müüa, kui me ei suuda teda maha müüa, siis ta läheb kuhugi lattu seisma ja võib-olla lõpuks lõpetab kusib prügimäära. Siis teatud kaubad me suudame viia selle tootmise, tegelikult tootmishoonest sinna müügipunkti. Me ei tooda neid asju ette. Võib-olla lahendus, kus inimene läheb poodi ja proovib deskinga jalgadele sobib ja alles siis talle printitakse see king välja. Et tootmine ei toimu mitte tehases enam kõik toote puhul, vaid ta võib toimuda hoopis ostu hetkel. Sa aitab välja hoida kokku ressursse. Ja teistele kokku hoida tööju vajadust. Ei ole vaja nii palju tehases, meil on nii palju inimesi tehasse tööle. Samas, siin lukas on niisugune keerulisem pilt. Keerulisemad tooted, täispuid tooted. Need ei kao. Teime ei hakka kolm printil, need ei taati. On inimesi, kes tahavad saada nendele täistammest lauda ja nii ongi. Ja seda ei ole võimalik 3D printida. Vähemalt keegi ei näe ette, et seda oleks võimalik 3D järgi printida järgmise 20 aasta jooksul. Nüüd, kui me räägime tootmise ja automatiseerimisest, siis on ajate küsimus on kohe selle, kui kas robotid tulevikus võtavad minu töö ära? Ja mis osa me kõtame tööst on üldse võimalik automatiseerida? Ja kuidas minu tööd mõjutab? Siis automatiseerida on võimalik asju, mis on rutiinsed või mis on ütled füüsilise jõuga või tööga seotud. Et paljuski puudutab muidugi rohkem ameteid, kus tegelikult töötavad tänapäeval mehed. Sest naised töötavad rohkem sotsiaalsematel ametitel ja sotsiaalsed ametid üldjuhul peamise 20 aasta jooksul ei asendata asinatele. Nüüd ükski töö üldjuhul ei kao ära 100%. Mis juhtub on see, et siin kuulingus on mainitus on välja toodud, et kuskil 60% on neid ameteid, millest 30% on võimalik ära automatiseerida. Ehk siis me kõikide töös on mingi komponente, mida me suudame tegelikult ära automatiseerida, teha efektiivsemalt ja 30 aasta pärast, 20 aasta pärast me ei tee neda. Meie tööd muutuvad. Nüüd siin slaidi peal ma teen välja, see on ehkki siis Suurbritannia uuring, kus nemad siis vaatasid 2035, et mis on tõenäosus mingit ametid automatiseerimiseks. Siin on välja sellised siis valdkonnaga seotud ametid, kõik olid kõiki huvitavad ameteid need ei olnud. Aga ehk nagu näeme, et on sellised operaatorid, tehasetöölised, metsatöölised, nende on väga kõrge protsent, et tulevikus neid hakkavad ühe või teisel kujul asendama masinad. Ja kui jällegi vaatame siin üle peal sellist laopilti, siis siin on olnud koroonis robot. Ja see on Amazonile täna vastatud üks firma, kes pakub logistika teenused, põhiselt nüüd siis Amazonile, kus füüsiline töö, ehk siis laotööline, on täielikult ära kaotatud. Kogu kauba toovad kohalinud robotid ja see keerulisem töö, ehk siis pakkimine. Ja kuna Amazonis ei ole pakkimine standardne, kõik pakkimine on erinevas, on veel inimese käes. Võib-olla aastat 2037 on ka see ära kutunud. On piisavalt nutikad robotid, kes suudavad kõik asjad ära pakkida, kõik mis see kasti, niimoodi inimes pole sinna vaja. Ja kui vaatame siin autopilte, siin üleval nurgas, on siis eelmisest suvest
kui Holland tegi selle promoürituse, kus nad palusid siis enne autotootjatel panna teidele võimalikult ise sõitvad autod ja saate nad siis Amsterdami. Ja see on ka selline konvoi, kus siis mitte päriselt autod, aga osalised ise autod sõitsid. Ja enda siis on meil tänapäeva pilt ja enda aktiivsus seisnes selles, et, et kui esimene auto pidurdab, siis kohe pidurdab ka tagumine auto ja selle taga olev auto. Et jääb ära siin faktuselt vahelt, see ajaline vahe. Ja see sellega said autot sõita teenendisele lähemal, nad said sõita nii-öelda tuule pesas, kui oliveris, nad kulutasid vähem kütust, nad võtsid teel vähem ruumi, möödasid, et nendest olid ohutumad. Ja selle all on pilt Mercedesest ja nende nägemusest, et aastaks 2025 oleks teel juba ise sõitvad raskeveokid, kus juhtimed istub roolis küll ja vaatab samal on iPadi. Teeb seal mingisugust muud tööülesand tegev. Ja võtame edasi, kui räägime aastat 2037, siis mis kõik võiks olla reitseks aastat 2037? Ja vaatame siin ainult selle harvestari pilti, kus istub see inimene sees. Aastat 2037, kus on täisautomatiseeritud. See ei ole inimest. Kui tegime Oskar Metsanse raportit, me nägime ette töövajatus, forwarderid ja harvesterid juhtide jaoks on kasvav Eestis. Siis ma arvan, et kui teeksime seda raportit aastal 2030 ja vaataksime 10 aastat ette, siis see võiks olla vastupidine. Võime hoopis näha, et tegelikult neid on vaja vähe, sest see töö muutub. Ta muutub just läbi selle pilgu, et ta läheb tehnilisemaks. Meil on inimesed, kes on metsandusspetsialist, tipp-tipp spetsialist, aga nad ei ole enam nendes masinades. Nad programmeerivad, et masinad eemalt. Nad saadistavad, nad ütlevad nendele, et siin on see railjala, siin on see väljaväe tee, paneme andmed sisse, neid puite sa oled lõigata sellisel mahul, see toimida ka teiste reaalajas, et ta vaatab puidu hindas kokkuostus, selle järgi ta otsustab, mida ta lõikab, mida ta välja saada. Et inimesed jäävad, aga need inimesed ei tee enam seda. See on rutiinselt töötel metsas, et ei võta seda puud maha ja langeta seda ja jää seda välja. Et see töövad masinad. Aga see jällegi on see, et me ei tea, kui kiiresti see jõuab. Et visioonid on ettevõtetud, et asja arendavad väga suured, aga kui kiiresti praktikas jõuad, kui eski omaks võtame, seda me ei tea. Nüüd, kui me mõtleme selle kõige peale, mida Rain rääkis, et automatiseerimine kasvab, infotehnoloogia tuleb igale poole, et siis tegelikult olulised on laiemad teadmised kui ainult oma valdkond. Kui võtta seda nii-öelda sellist ideaalset kompetentsusmudelit, mis tuleviku peal on, siis seda nimetatakse T-kompetentsuseks. Ehk siis inimesel on selgelt väga nii-öelda sügavad teadmised ühes valdkonnas ja ta tegelikult omab laiemaid teadmisi ka muudest valdkondadest. Näiteks see sama puidu keemia kõlas, eks ole. Et ühelt poolt metsandus ja puidutööstus, teiselt poolt keemia näiteks. Et siin selle pilti peal on väga hea näide ühest arheoloogist, kes siis lisaks on omandanud keemia ja IKT abil suudab siis selgeks teha, et mis on selles sabikotis kunagi olnud ja millist õli on selles lambis põletatud. Et järjest nii-öelda selliseks kirjumaks need oskuste vajadused lähevad. Ja kui me vaatame maailma majandusfoorumi poolt siis sõnastatud 21. sajandi oskusi, siis tegelikult on täitsa nii-öelda need baasoskused on need, mida kõikide arvates õpetavad koolid. Nüüd, kui ettevõtjatega rääkida, siis nemad väärtustavad väga seda neid võtmeoskusi. Nad leiavad, et see inimene, kes neile tööle tuleb, oleks võimeline lahendama igapäevaseid probleeme ja tegelikult nad eeldavad, et nendel on head baasoskused samamoodi. Nüüd samas need on sellised nii-öelda kitsaskohad, kus ettevõtjad tajuvad kõige suuremat probleemi. Ja see ei ole ainult mitte metsanduse ja puidutööstuse valdkonnas, vaid ka teistes valdkondades. Et nüüd, kui hakkate tuleviku peale mõtlema, siis oluline on tegelikult ja hariduse peale,
et siis, et kuidas moodi oleks võimalik neid baasoskusi õpetada läbi selliste praktiliste harjutuste oskuste sellisel moel, et saaks arendatud ka need võtmeoskused ja isikuomadused. Et see on see selline nii-öelda tuleviku suur väljakutse. Ja kui mõelda selle peale, et see Z-generatsioon, kellel on väga tugevasti see 8 sekundi tähelepanu võime, ehk siis nende jookseb väga palju informatsiooni läbi ja kui selle 8 sekundi jooksul te ei suuda pakkuda neile midagi sellist, mis nende huvi äratab, et siis sellisel juhul nii-öelda, siis nad enam ei huvitu. Ehk siis see kui mõelda nii-öelda tuleviku peale, siis on vaja seda väga, väga nagu läbi mõelda, et kuidas teha teie valdkonda huvitavaks. Aga suur aitäh teile! Ja, suur aitäh!